Eh, garobak, garobak. Patah ah. Baa ka manyambuang ko. Deh, andeh. Ari lah sanjo. Ko baleh bantuak ko ngah. Ka disambuang ko. Bisuak bantuak pagi deh ngah. Basambuang malah amuah ko. Baleh main ko ngah. Eh, alah deh. Ndak ado panyambuang tu. Ari sanjo lai, bisuak tu bantuak lai ngah. Dicari pangana baru bantuak lai ngah. Dicari preman-preman baduo tu ah. Tadi dede ka malam, ari ka malam minggu tu kini ah. Ayo, latak lai ko lu. Bisuak tu lai. Malam minggu awak karajo-karajo je kini ah. Lelang dak nang siko deh. Baco kok salah masuak, ha. Kok awak nan masuak? Eh, bandeh dah. Dak sudah-sudah. Kama lah ka arah dah, bah. Ko malam lah, lah malam nak muda lo mah. Ma ka dicari pangana, yo. Peri mah apolah. Eh, kalau dak nguning-nguning kandang rumah. Tapi caliak lah enta lu. Pos mano Acik ka pai-pai ka ngah? Samo-samo pos nan awak pai mancari Cik lo tadi ngah. Sati wak nah. Kama Cik tadi? Dak pai mancari sapuak sabanta lah. Pai mancari rende. Lah, lah, lah. Nampak bana lurah ndak babatu. Ah, nan ka den sabik. Dak ado rumpuik ka den sabik tu, ha. Sudah lah pasai den manyabik ko, ngah. Karajo apo karajo den? Bilo den ka sukses ko? Tiok ari manyabik, nyabik, nyabik, nyabik. Dah padi ka dirambah lai, ah. Kan. Nganyo ini gola dua. Ah, gola adok ya? Iyo. Itu lah, lah, dangan gola. Woi. Ah. Gi, Gi, ya, ya, nak. Marancak je sawah. Udah bisa kan ni lalu nah. Yo payah kok dak awak, pak oh, pakak, yo pakak. Ya. Alai, kito ka manyabik ah. Baa kok barancak tu sawah urang? Kecek dah kok iyo lo paralu bana tadi. Iyo paralu. Dak takana ari-ari cah kini. Lah minggu ya? Iyo. Tu baa caro lah. Iyo, kok dapek wak, untuak lanjuang awak malam beko, kadang-kadang malam ko baa. Dak pikia tu. Ah, di rumah awak betong lah. Iyo, iyo lah. Itu cek urang tadi tu kok urang cari nah. Lah, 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 lah. Sajak tadi ni adik. Dah iyo, lalu dapek-dapek lah. Aduh, rumpuik dah bawa dinyo lah. Tu baa lai. Rumpuik dak ado tu, nah, lah pasai manyabik tu nah. Dan apo tadi, Cas? Alah. Dari rumah tadi, yo, gerobak sudah ranggek tadi. Ari lah sanjo lo. Kuro gerobak patah tangke yo. Tu panik den nah, ari Sabtu lo kini ka malam minggu. Tu baa kini, misiak lai. Yo, misi ketu kami pegi tadi yo. Cari Randy dah lah, untuak malam minggu kini, cok. Yo, kok di den ide yo lah buntu bana kini. Patang jaguang siapo pi lah abih tu di awak. Dicas ado ide dak? Ide awak ado dah awak. Ado. Kami lah kami kecek pagi dek ke. Ado. Puak bah. Ado labuang urang di bawah tu ah. Labuang sia? Jangan kawin ngecek. Ah, itu suak apo ngulai kang gadang-gadang tu. Itu suak ambiak leh bah. Kuak panjang. Joran lah dah. Joran kuak cari se kuak tangkai bilah, bisa tangkai bilah namo dak? Bilah ko bisa tu kau nah. Tu jawab malam minggu kini. Yo. Ha? Lah. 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 Mangik lah, mangik lah. Lah. Lah, lah. Ini dah ketu. Dia mah manyapu, oh, panciang. Oh, barat kok mancari caciang, kok ngacau, kok ngacau lah. Cari jawi dulu lah, makan jawa. Jawi tu, beko, kok sobok manyalang di TKP, beko, kok sobok di kos ni. Ah, lah. TKP ado. TKP tampek apo, ah? Misi wak. Labuang. Labuang. Lah. Lah. Lah, apo dak, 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 apo lah, di manjalang sampai TKP lah. Apo tapi dah? Apo lah? Lah, sampai lu lah. Lah. Yuk. Deh, kopi sadangek bana. Memang kopi lamak sudah. Tu angek, nah, kopi nan basusu. Jua ka makan. Ikan tapi ado dak di labuang. Dah kok itu ka diambiak kini. Pi diagiah makan lu. Zubaidah! Zubaidah! Idak kadangaran inyo. Ni pakai ikan je lu. Ah, alah. Lah. Jawi lah salasai. Itu aman. Caciang. Lai satangah. Papeh ciek baa caro. Kito pasamoan se ciek papeh ko lah. Lah. Urang tu pasamoan. Labuangnyo. Labuangnyo. Lah. Eksekusi. Kadang-kadang iko tu, Karat. Jas. Ilai kamu, ha? Yo, kadang-kadang iko no. Buayan nan imbau nah. Suaronyo kareh nah, suaro. Terang. Terang, terang. Ulai gak begadang awak mandum iko ah. Lado ijau ko ang bawa deh. Ilai dah abih rumpuan tu ah. Dak, bak lah. Angkek caciang tu lah. Lah, Mak. Capek lah, ha. Lah, Mak. Oi, bagi langan, ha. Capek ikan kadang-kadang, ha. Kadang-kadang ikan, Mak. Iyo, ah. Lado ijo jo lupuang ko tu. Eh, ado urang labuah. Ngap lah tu ah. Eh, kok keno nan takuik ikan den? Gadang-gadang ikan nan urang. Baa kok bodoh bana urang ko. Awak nan manikmati. Iyo, dia urang lah. Iyo. Gadang-gadang ikan tu, ah. Itulah barikua dapek. Lai gak sembe lu. Tu ikan mandar tu lah, apo nak ko? Lamak dah. Beda suaro urang, ah. Jadi, waang nan maambiak ikan ni salamo, ya? Patuiklah abih ikan, kan? Jan doh, Mak! Lari, ya. Lari, ya. Action. Tu lah, tu lah. Ah, atua. Yo. Kalau atua dah. Eh, elok lah. Pek lah, pek lah. Pek lah. Capek lah. Capek lah buka lai. Tolong, tolong. Sama. Eh. Tu sabana udah. Tu sabana nak ka dulu nak. Wes, dari ke. Mokasih dah. Cie, terbang kapak. Si kapak. Ha. Si kapak.